Die Krottebacher, Bsuch aus de Palz vun Hanns Glückstein. Do guck ner hie, do guck ner anne, de Batze Michel un die Sanne. Na, un woher, wohie so gschwind? Zur Kinddaaf vum me Enkelkind? Aha, drum ewe dut's pressiere, do kann mer eich jo gratuliere. Un wie e Glasscherb strahlt de Michel, er haut sich an die Senkelfliggel un guckt wie an me Gotteswunner andächtig an seim Schoßfrack nunner. Die Farb, die schillert zwar schun grienlich, doch is de Rock noch gut un dienlich. Un aa die Hosse, grie im Ton, mit Ziehharmonika-Fassung, des sieht mer, ohne Selbstbetrug, sin heit noch iwwrig lang genug. Die Schuh, die reinschte Kohlekaschte, mit Rieme drin wie Vorhangquaschte, fer dass er besser drin marschiert, sin se mit Schuhfett balsamiert. E Uhrekett, massiv un klotzig, hängt uf de Staatswescht, breet un protzig. Zwar guckt die Messingfarb schun raus, doch sieht se heit noch nobel aus. Er fiehlt sich zwar net wie deheem, de Krache scheint net ganz bequem, obwohl er, wie die annere Kleeder, zu weit is e paar Zentimeter. Un uf'm weiße Hemdschmissettche, do baumelt rum e Deckkrawettche mit ausgerissene Franselecke un in de Mitte Kaffeeflecke. De Deckel is em viel zu groß, er scheint bewachse ganz mit Moos un unne dra noch alter Sitte hot er sein Werwel selwer gschnitte. Natierlich is er krumm un schepp, grad wie deheem die Kellertrepp. Un aus em Gsicht leicht hell un klor en weigriegele Zinke vor. E dummi Frog, woher des käm. S gebt Wei genug am Berg deheem. E Sackduch, gel un rot gedippelt, is fei un säuberlich geknippelt. Do nei, do schmuggelt dann der Schode fer heem en Fetze Kinddaafsbrote. Un erscht die Sanne, Dunnerwedder, am Hut e stolzi Goggelsfedder. Sie schwänzelt rum un hebt un wippt sich mit ihrem Modellhut anno 70. Sie streichelt mit de Pote fleißig ihr Kleed vun 1830. Die Händsching sin moderne Dinger, durchbroche vorne an de Finger. Am Hals, do dut e Bröschel blinke, so groß fascht wie en halwe Schinke. Un Ohrring stecken in de Lappe, so breet schier wie zwee Kinnerschlappe. E Wachsduchdäschel wie e Bootsche, e Schirmche hot se in de Knotsche, so'n echte Baumwollbiberknippel, mit owwedra me seidne Schleppel. De Scherm is en Familljesege, fer Sunneschei, fer Schnee un Rege. Kurzum, die zwee gehn in die Stadt wie gschnitte aus me Modeblatt. Wann die Verwandte so eich sehen, die werren sich geherig freie. Ja, ja, in eierm Kinddaafszeich bewunnern all die Städter eich. Sie dun sich fascht die Häls verbiege. Na alla, wünsch ich viel Vergniege. Un weiter trollen se do anne, de Batze Michel un die Sanne.